kuus nädalat on möödunud eriolukorrast algusest ja kontsert ei ole siiani toimunud ja tegelikult ju nii-öelda ka proove kooriga teha koos ei saa. Aga ma olen siiani siiski jätkanud proovide tegemist ja nii-öelda veebipõhiselt ja kasutanud selleks veebiplatvormi Zoom ja seal on valmistatud ette nii mõnigi teos tegelikult. Seal on teostest näiteks Arvo Pärdi ja Aadam Eitk, Kerta Raidma uus uudisteos, mis on kirjutatud kolleegiumusikaalele ja praegu on käsil Maria Fausti Maarja Missa, mis on ette valmistuses. Proovi saab siis teha niimoodi, et häälerühm on kogunenud arvutite taha ja ühe häälerühmaga haaval siis läbime materjali ja see tähendab seda, et laulda saab ette üks haaval ja alguses võibolla see oli natuke hirmutav sellepärast, et iga laulja laulis ette nii mitte ainult mulle üksi, vaid ka tegelikult tervele häälerühmale. Aga mingi aja jooksul laulid sellega harjusid ja praegu tundub, et see on midagi isenest mõistetavalt, et sa nii-öelda kogu aeg laulad teistele ette. Ja õppe ei käi niivõrd mitte noodi materjali osas, selle ma olen lasknud ja palunud õppida nagu noodid nii-öelda enne ära. Et me tegelikult tegeleme sealt edasi, kui sa oskad rütme ja teksti ja noote oskad. Et see, mis hakkab pärast seda tulema, ehk siis tegeleda nagu muusikaliste elementidega. Ja võiks öelda, et see on tegelikult väga edukas ja tegelikult ka mulle väga silmi avab, sellepärast, et ma saan teada ju täpselt, et milliste omadustega iga lauli on, et kellel on mis nii-öelda omapärad. Et see aitab kindlasti pärast ka, kui see koor kokku tuleb, siis mul on tegelikult pilt ju mitte ainult nagu häälerühmast, vaid tegelikult just nagu igast lauljast. Ja teistpidi on, ma arvan, et see, mida lauljad naudivad, on see, et tegelikult ma annan neile isiklikku tagasisidet, mitte seda tagasisidet, kuidas häälerühm kõlab, vaid seda, kuidas nendel, noh, tõesti iga silp kõlab. Loomulikult tuleb tegeda rütmiga, kui kellelgi on selliseid rütmiküsimusi või midagi ka intonatsiooni, aga peamiselt just muusikaliste elementidega. Hetkel on ettevalmistuses Maria Fausti Maarja Missa, mis on temalt tellitud ja ta on siis kirjutanud selle kolleegiumusikaalele ja neljale puhkpillile. Maria Fausti teose ettevalmistusega on ka mul üks eesmärk ja eesmärk on teha eksperiment ja eksperimenti tulemus võiks olla nii, et kui me päriselt kokku saame, siis selle heale tulemusene jõudmiseks kuluks võimalikult vähe aega ja minu nagu eeldus või selline, mis ma ootan, oleks nagu, et üks proov panna kokku muusikat, mis on cirka siis tund, aga võibolla kulub selleks rohkem. Esimestel nädalatel kujunes see olukord selliseks, et ma tegin cirka 20 tundi nädalas proovi ja paari nädala pärast ma sain aru, et see on natuke liig. Lauljatele see ei olnud siis nii pikka aega, aga lihtsalt see oli mulle. Lauljad tulid proovi, läksid proovist ära, tulid järgmised lauljad proovi, mina olin ekraanidega ja omad kui jätkasin proovi tegemist. Nüüd olen seda tempot natukene vähendanud, aga samas lauljate poole pealt ma arvan, et sellest tore saab ka nii-öelda sotsiaalselt nii-öelda lävida iganädalaselt, mis ma arvan, et on kõigil abiks. Aga loodan, et suvi annab võimaluse päriselt kokku saada. Aga seniks kõikile head zoomimist.